Kolombaika sekinsa ani thansa notice YouTube channel lo zotto ani tipurasa nog nukhum rongna khakaham bai lamsogu tei phoinkaham good morning ang tini ni rok bai bomono bokogno tuiwi tini manukjakha tini ang BJP songno comment haya khaine no reply nai je BJP khai tongnai je Tripura ni mising tui BJP khai tongnai je comment haya khaine no ang tini reply nai tama bahai ke comment haya ma kha bahai ke comment haya ang kha botronang se khaiwa ani YouTube ya boini video no phang se khaibai si tini jeng gedeng ma bosorong wino 10 bosor BC election khajaglia sini bubagra sini thofano thaijakriwi boini tola tongrang musuyawi tini Supreme Court of fight khayui tiki wi ziti wi bubagrani sai tongma bai oro Tripurani wares ro ba bubagrano support khai tongnai ro rally khayui bubagrano hambai thanks robui kabang mano Tripura sa dopharok bubagrano hambai holaimani jagao BJP rok toma hongkha o konrong ni Greater Tripura land BC election toy pimano de su khatung lai hakesi BJP rok ni comment haya khaibu aike ang samusugu nung takhu Tripura hawo o songsaro asaibu nini toma phaidang kha nung khoroksa Tripura sa ni egengso Tripura sa ni man thaino nung sajaglia okon nirong ni Greater Tripura land nung senge ang nono srai uttar nai are nung hai gyan krui wan sogba rungya ni bangainu thansa krui ni bangainu omotai ke oino do phathang jagu teibo khana de takho ang samusugu nono nung ang thansa krui ni bangainu dini omotai hai buni tola ma tongu boibai thangjak ma tongu sini bubagra teman naik ya sini Tripura sa teman naik seng boini tola tongya seng boi bai thangjak liya sini odikar sini raj mang nai Tripura sa dofa naibu nirokhe BJP khaiui tini bubagra BC election toi phemano sajak liya olta soro laibu o konrong ni Greater Tripura land ho nini wan somani hamya nirong ni wan somani hamya ni bangai tini Tripura sa dofa thangjagu srai khanai nai di takhu nung je jaga tongphano nung bo kaisa Tripura sa nini amani ogo nini ama bosu kosto khenono ogo suite pikhana sungsara asai rakha bosi nung dofani hamjagmani nini ama baba thangjak tongmani boini dofa bai thangjak tongmani nogliya nung Tripura sa ni egengo Tripura sa basabu sini bubagra temano nai sini Tripura motha temano nai srai ke khanai na di BJP nijeni pocket ni baike nijeni pocket rang hamano nijeni family baike mathang tanang bono simin naibu srai ke khanai na di ne takho comment haya khaile sinai je comment haya khaine ro srai ke khanai na di kaha ke khanai na di sung Tripura sa bai Tripura sa hamjak lainai masuba lainai seng dorkar si bosi nang tini BC election 10 bosor thungjagui 10 bosor khajagya chini Tripura sa area bo jaga sokha tini bubagra tofani bangai fight khaite BC election no tuyui sai toma bai tini BC election khaira jagani bono Tripura sa ro Tripura mothani bubagra ni wares ro khatung jagui rally khaile kha bubagra no hambar lekha thanks lekha oro nung tama busiwi dini ulta kon nirong ni Greater Tripura land hokha tabo BC election phaile hanke rangsala sinai nije bai nije sal are BJP song wan somani pelani haya nirok tabo BC election no samung nangjaya aprokhe sabani khikro horna BJP ni khikro horna ngaisi soino sanaya sini Tripura motha
bai ka sung do phau nis do phano sung than sa khai nang mano bonu chini bubagra thung chini tipra mo tha khai nei ro naibu ara nung thungjak tong 75 year nung thungjak tong mani bani do pha bai thungjak tong mani nung khene silia de comment haya khai sinai bubagra no haya khai holai sinai tipra mo tha wares no haya holai sinai white tip no haya holai sinai wa chini tipra saro oino dopa zati alka sungo thanga nangya tipra sabai tipra sa bakha hamlai meya nini ani khaglai mani khamere lai mani keba boni sai bahai ke boku suk thang mano bono bahai ke tola khiklai re mano wan soma hamya jini tipra ha ni tipra saro phai bubagra tamanai sung than sa ka tong hangke tini sung than sa ka tong mani bangai ne BC election engya 10 bosor engya BC election saklai jaka wan song nai di takhuk tei bukhuk so je BJP khaining thung CPM khaining thung Congress khaining thung IPF khaining thung jotto jung Tripura sa oino party khaiyawi chini thansa do phano jung bhai ke mothang nang man bangai wan sowing dok phaidi takpano somoi tongkho April 12 tarikh chini ADC election no जों बाहाय के सिनि त्रिपुरा सानि मानथाय बाहाय ट्रं थाय सेफ्टी खायना रमानो बनो न जों मा साखथारनाय अरो सिनिं तिनि त्रिपुरा मथानि बिसि इलेक्शन न दुइ सिनिं तिनि काव हाया बाय सुरै दंगो तला थिकलाय काव साइड दंगो नों आं थानसां यांके जों सालसा गमानाय बनो स्राय के खनाय नेदि तिनि BC election gedengma bosono khajaya 10 bosor temani bangai Tripura sana tele kene sokomal nayan nai tongu botanok srai kwan sodi nono ang seng musugu BJP khainai Tripura san nang khoroksa takhuk no ang seng musugu tini tidi ADC wo BJP sarkar khaile hamane nang botanok wan sodi nai yang narni bokong muti bai baksa koto taba numani muti boy baksa koto khe nini ADC area wo hapai nai Tripura sani tong thai sei nai nang bono wan sodi takhu nang comment haya khaiwei Tripura motha no nang comment haya khaiwei bobagra ni again so comment haya khaiwei nang tuma na manai nini tuma profit ma nonang sing musugu nije bai nije ankene salai melia tonglai melia do phabai do phamu khangnai le malia nang tini party alka kha khai tongdi ang tini party alka kha khai tongdi hamjak mani sung than samang nai si nang tini BJP khaiu ang tini Tripura motha khaiu hi ha ke khaglai me bai ngia sung takho chini borok rok temung saya bobagra no sorola sinai Tripura motha khainai no attack khailai sinai sung Tripura sa kising bai sung thansa bahai ke sungma hamjang nai bahai ke sung khamari ok nai bono se sungma sereng nai tini sung thansa ngla hamane sini successful ung thanai Tripura sama thangjang nai taw 31% no sung bubagra no logero nai odai khosi asuk bai pa sung gedengma bosor BC election khajaya bubagra sai to ma bai tini BC election successful nangka srai ke wan sung nai di Desi sung masak tarnai bubagaron desi sung loge marnai phaidi eke ang jotto ani baya salai ani channel ni hoite koi hornai India ni bising samung khai tongnai Tripura ni borok ro Tripura saro nirok no phangbai rohjaya borok dai kenang di botok ne hongjang nai aprod no kisa no phano koiwi somoi nawi phaidi sung bubagra no loge rolai nai sini tidi ADC hapang no hano sung rokha khaina rnai botai ke sung ma wan song nai phaiding ke ani korok se sia tongke nakarja baidi ba samani tongha ke ni rok sotto Tripura sa ani video no guin rok subscribe khaije tongke subscribe khaire baidi hnoi sotto ni thane ang koi heroi ani kongno oranu mathakha khulumkha hambai